Allaye banaiyé dé endilla hodún januar, ze januargún uri fare, kintu é januargún faik ókkolor bútottu noó. Nombor 1, flying frog. Flying frog óilde hodún ure dé beng. É bengúnore ar dhoilla dake dé gliding frog hoiyóre. É bengún kiyólla bóli ure dé, é bengúnottún boro át théng asé. É bengúnor théngor fatar mazé zalor moton goríyore, felasthíkor moton goríyore samra asé. É samra íine fol maille mottor boiyat dóre, boiyat dóille mottor uri fare, oinno januar ókkolor ná zendilla samba bandor ókkol ure endilla. É bengúnor át théngor mazé ze samrar bás ókkol asé, é samrar bás íin beng hísafe becá becí fatol. É samrar bás íinor zoriya akacor mazé uri fare becá becí. É bengún becá becí táke dé Dokkín Eciyar boro boro mura ókkolor mazé. É bengún becá becí Malaysia, Thailandor mazé dahá za. É bengún becá becí táke dé añárar elakar moton gasór mazé, zendilla gasó beng táke, endilla becá becí gasór mazé táke é bengún. É bengún uri fare dé ótolla bóliyore becá becí dure gas ókkolor mazé uriyore zaigói fare, cíkari ókkolottún basite asán ó uriyore zaigói fare. É flying frog bengúne sádaron súñço súñço dhoilla dhoilla fuk ókkol hái táke. Nombor 2, flying fish. Flying fish óilde hodún uri fare dé endilla mas. É masgúnor nam flying fish óileyo kintu é masgúnottún faikor moton fak asé dé noó. É masgúne fóil loiyore ure, únot boro boro fóil asé dé íin loiyore. É masgúne boóut hoddúr uri fare, ek kóp zodi uçé dé óile boóut hoddúr uriyore zagói, lesore lariyore ziín fóil asé é fóilgín meliyore. É masgún becá snake. Flying snake óilde ure dé sáp. É ure dé sáp úne becá becí dure uri zaigói fare, ek gasóttu ek gasót mazé becá becí hótarar sáñte uri fare. É áfgune ure dé faikor moton honó fak asé dé noó. É áfgune ure dé nizor gaa loiyore, nizor gaare ceththa gorí felibo, kúl gorí felibo, kúl goille mottor boiyat dóriyore uri fare, feracutor moto. É áfgun becá becí bicál noó, é áfgune hoóille fúli zaigói fare, bic óit fare. É áfgun becá becí táke dé góno zongol elakar mazé. É áfgun becá becí faa za dé Dokkín Eciyar mazé. Endilla Malaysia, Indonesia, Philippinor mazé becá becí táke é áfgun. Zettót mazé é áfgune glide goríbolla bóliyore fol mariyore uribólla saibó, é áfgunor córilore ceththa gorí felibo, tarfore lesore lari lari boóut hoddúr uriyore zaibói é áfgune. Bibínno dóronor ure dé áf asé, éçe bútore bas hodún eddúr zaigói fare dé, bas zati ókkole 100 mitar lótiyore zaigói fare. Éçe bútore sobse becí uri fare dé sáfor nam óilde Chrysopelea paradisi. É uri fare dé áfgune becá becí há dé thikthikir moton januar ókkol, endilla undur ókkolore há. Nombor 4, flying squirrel. Flying squirrel óilde surhaçar moton oinno hodún zati. É uri fare dé surhaçagúne faikor moton uri nofaillé yó, ún boóut hoddúr akacor mazé báñciyore zaigói fare falaiyore. É dóronor surhaçagúnore yó uronto januaror bútore gona za. Coracori uri nofaillé yó é surhaçagúne oinno gúnottú aró becá becí dure zaigói fare. Únottún alada samar bás asé, oinno surhaçar moton noó. Íinor zoriya boóut hoddúr akacor mazé báñciyore zaigói fare. É surhaçagúne gliding goré dé, ódde samrar bás íin bebohár goríyore hoiyé dé januar ún beggúlune ódde íinore hoó dé gliding gorá, coracori ura noó. Oinno januar ókkolore falaile mottor fori zagói hoddúr zaiyore. É januargúne samrar básor zoriya akacor mazé becá becí báñciyore tái fare. É akacor mazé báñci táke dé é samrar bás íine boiyat dóre dé ótolla bóliyore. É uri fare dé Allar banaiya taiffa mohólgúnore dekíyore Allahu Akbar lekó comment goríyore.